Gloria Fuertes, en los bosques de Pensilvania. Cuando un árbol gigante se suicida. Harto de estar ya seco y no dar pájaros. Sin esperar al hombre que le tale. Sin esperar al viento. Lanza su última música sin hojas. Sinfónica explosión donde hubo nidos. Crujen todos sus huecos de madera. Caen 2 gotas de savia todavía. Cuando estalla su tallo por el aire. Ruedan sus toneladas por el monte. Lloran los lobos y los ciervos tiemblan. Van a su encuentro las ardillas todas. Presintiendo que es algo de belleza que muere.